Esta Tundra tiene aquí ya una semana y media, creo, esperando que la trabajáramos, pero ahorita nosotros hemos estado súper ocupados y no le habíamos podido meter mano. El viernes pasado yo le puse el escáner, le escuché el motor cómo sonaba, le revisé el aceite y le dije al dueño que no pintaba nada bien, que sonaba muy feo y que en la varilla había un poco de metal. El carro presentaba falla en el cilindro 8, es el del fondo de aquel lado. Este es un motor 5.7. Entonces empezamos por lo básico, revisamos la bujía, revisamos con la cámara dentro el agujero. Tenía un poco de óxido y bastante humedad, como condensación, porque el cilindro no estaba funcionando bien más que todo. Y después de eso, de hacer esa revisión, probamos la compresión. No subía la compresión, no hay compresión. En sí el pistón sí genera aire, pero la sospecha mía era que se le había caído el rocker. Por esa razón pensaba yo que perdía la presión de aceite y los sprockets no se controlaban bien y sonaba un poco. Pero el asunto salió súper más complicado y mal para el cliente de lo que yo pensaba. Si ustedes ven, este es un lifter, este es otro y aquí hay otro. Ninguno de esos tres tiene el rocker. Sepa dónde está. Ni siquiera lo veo, pero este es el rocker. Son los roditos, estos que están aquí. ¿Ya le había sacado los rockers a ustedes? Ahí están arriba. Oh, aquí están arriba, estaban caídos ahí abajo. Ok, están bien, pero miren, el detalle está que yo pensé que se habían roto o que eso sonaba y que iba a perder la presión de aceite aquí, porque al no tener el lifter pues se escapa mucho la presión y por eso el motor iba a estar sonando así raro, porque no iba a poder controlar los sprockets, porque esto funciona con presión de aceite. Pero ahorita que desarmo, dejamos a mi hermana y me dice que no están esos ahí, que es lo que yo sospechaba, pero que las bancadas de los canes estaban hasta quebradas. Ven esa que está ahí, déjenme enfocarla, ¿no? Esto es súper grave. Miren cómo se quebró esa. Ven todo esto, miren, y se mueve. Miren. Aparte de que se quebró esa, yo vengo ahorita a hacer la inspección ya visual internamente. Y miren esto, miren esta otra bancada como está. Esto no es silicón, esto es metal. Esta otra tiene metal. Y me imagino que así también ahí se le ve. Ya iba a decir, me imagino que ahí adentro también es metal. Entonces, esta cabeza prácticamente, esta se divide, creo, la caja de arriba ya no sirve. En sí se podría reparar. Alguien ya anduvo por aquí metiendo mano porque este sprocket se ve nuevo. No sé si no torquearon, si no lo apretaron, se quedó flojo, no sé qué pasó exactamente. Pero alguien anduvo aquí adentro y no quedó bien, lastimosamente no quedó bien reparado, porque sí, intentaron solucionar el ruido cambiando este sprocket. No sé si quitaron el eje o qué más quitarían. Y si no apretaron los tornillos estos, pues por ahí... no, pues miren. Yo ni los había revisado, miren. Estos nosotros ni los habíamos revisado, tío. Tan flojos todos los negros. El de aquí sí lo apretó, este de aquí sí, pero se le olvidó apretar este tornillo. Como les digo, no sé quién lo hizo, pero nos puede pasar, pero es que hay que tener mucho cuidado cuando uno está reparando un motor internamente. A mí la verdad no me gusta ser malo ni tirarle tanto a otro mecánico, pero miren, esto yo ahorita los probé con la mano, están flojitos. Voy a sacar la bancada y ya vamos a ver cómo se hizo. Ahorita vamos a sacar este, miren. Miren cómo se comió y se quebró. ¿Por qué pasó esto? Creo que la razón fue que se le olvidó apretar los tornillos, y como este es el que varía el tiempo donde él hace el movimiento, casi siempre, si ustedes cuando este sprocket está fallando, siempre van a escuchar un ruido al fondo del motor, suena más fuerte porque el movimiento llega, el eco llega hasta allá también.
Entonces creo que el eje se levantó un poco y por eso como cuando se levanta se ven levantar, porque aquí la cadena lo está jalando hacia abajo, la presión la tiene hacia abajo, entonces en la punta de ahí atrás se va a levantar hacia arriba. Al abrir ese espacio está la opción para que cuando la válvula esté golpeteando este se salga de su posición, porque este solo va sostenido ahí con la presión del eje aquí arriba, presionando el lifter y presionando la válvula. Eso fue lo que pasó. Ahora tengo que hablar con el dueño. Posiblemente tengamos que quitar ese motor, porque así como está, si se quisiera reparar, cosa que está bien difícil, porque aquí donde nosotros hacemos estas reparaciones, pues si revisamos el block o las bancadas abajo y están rayadas por metal o por falta de presión de aceite, aquí sale súper carísimo reparar eso, porque como esta troca lleva caja para los canes, entonces se puede quitar la caja y comprar toda la caja con las bancadas, pero súper caro, carísimo. No sé al final qué le va a salir, no sé qué vayan a hacer con la troca. Le voy a mandar el video, lo voy a subir a la página, va a estar aquí en la página el video y se lo vamos a mandar al dueño.